Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Республикӑра кӑна мар, Раҫҫейри ытти регионта та ача сачӗсенче вырӑнсем ҫав-ҫавах ҫителӗксӗр. 2016 ҫула ҫак ҫитменлӗхе пӗтермелле палӑртрӗ Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев регионсемпе ирттернӗ видеоконференцире. Ларӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. 2013 ҫул тӗлне шкул умӗнхи пӗлӳ илекенсем валли ятарлӑ вӗрентӳ стандарчӗ тухмалла. Ҫавна май чылай ҫитменлӗхе татса парасса шанаҫҫӗ. Паянхи куна ҫӗршывӗпе 5 миллион ача шкул умӗн пӗлӳ илет. 400 пин пепке ача садӗнче вырӑн пушанасса кӗтет. Сакӑр регионта черете пачах та пӗтерме пултарнӑ. Кивӗ ҫуртсене ҫӗнетме е ҫӗннине купалама кӑҫал федераци бюджетӗнчен 8 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ку паллах ҫителӗксӗррине палӑртрӗ Дмитрий Медведев. Ыйтӑва татса пама 300 миллиард тенкӗ кирлӗ. Ҫитес вӑхӑтра пӗлтерӗшлӗрех утӑмсем пулӗҫ. Чӑваш Енре ҫулталӑк вӗҫӗччен тепӗр 5 ача сачӗ хута каймалла. Шкул ҫурчӗсенче 30 ытла яхӑн ушкӑн йӗркеленмелле. Шупашкар хулин лаптӑкӗ 155 гектар пысӑкланнӑ. Йышӑнӑва министрсен кабинечӗ ҫирӗплетнӗ. Хула территорине вӑрман хуҫалӑхӗн ҫӗрӗсем кӗнӗ. 80 гектар ҫинче ҫурт-йӗр тума палӑртнӑ. 4 гектарӗ Сосновка ялне кӗрет. Кунта спорта тата туризма аталантарӗҫ. Ҫурҫӗр поселокӗ ҫумне тепӗр 20 гектар хушӑнӗ. Ку ҫурт-йӗр тума. Тепӗр 50 гектарӗ те спортпа туризма аталантарма. Ҫут ҫанталӑк министерствинче пӗлтернӗ тӑрӑх ҫапла майпа халӗ Атӑл леш айккинчи поселоксенче пурӑнакансем хӑйсен ҫӗрӗсене хутсемпе ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Эппин территорие кану вырӑнӗ пек аталантарма май пур. Часах Шупашкар территорийӗ тепӗр 500 гектара яхӑн ӳсме пултарать. Сӑнав лесничествин ҫӗрне ҫурт-йӗр тумалли лаптӑк пек ҫирӗплетесшӗн. Юлашки вӑхӑтра республикӑра улталаса ҫын пурлӑхне хапсӑннӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Преступниксем ҫын укҫине вӑрлас тесе мӗнле меслетсемпе усӑ кураҫҫӗ тата вӗсенчен мӗнле сыхланмалла? Кун пирки шалти ӗҫсен министерствинче каласа пачӗҫ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта преступниксем ҫынсен укҫине вӑрлас тӗллевпе 18 мелпе усӑ курнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ карас телефонӗ урлӑ шӑнкӑравланӑ е СМС ярса суйнӑ. Час-часах преступниксем тӑван е паллакан ятӗнчен шӑнкӑравлаҫҫӗ. Аварие лекнине е преступлени тунине пӗлтереҫҫӗ. Трубкӑна суя йӗрке хуралҫине тыттараҫҫӗ. Вӑл вара укҫа тӳлесен уголовлӑ ӗҫ пуҫармӗҫ тет. Хӑшӗ-пӗри, уйрӑмах ватӑсем, ултавҫӑсен серепине ҫакланаҫҫӗ. Преступникӑн телефонӗ ҫине укҫа куҫарса параҫҫӗ. Вӗсене улталанине тӑванӗсем патне шӑнкӑравласан ҫеҫ ӑнланаҫҫӗ. Нумай ҫын пек ситуацинче в основном звонит тӑваҫ преступник сам. Если калать, что тӑванӗсемпе или паллакан ҫынсемпе темскер инкек пулнӑ тесен, вӗсен или тӑванӗсене или урӑх ҫынсене телефонсене тупса шӑнкӑравламалла, ыйтса пӗлмелле, чӑнах та ҫав ҫынпа или тӑванпа ҫав инкек пулса иртнӗ или пулса иртмен. Ҫакӑн йышши преступлени тунӑ ҫынсене тупма йывӑр. Мӗншӗн тесен вӗсенчен ытларахӑшӗ республика тулашӗнчен шӑнкӑравлать. Ватӑсенчен укҫа вӑрланӑ тӗслӗхсем те самайланнӑ. Вӑрӑсем почта ӗҫченӗ е тухтӑр тесе ҫурта кӗреҫҫӗ, е ют хуларан килнӗ тесе ҫывӑрма юлма ыйтаҫҫӗ. Акӑ нумай пулмасть Шупашкарта 83 ҫулхи хӗрарӑм патне икӗ арҫын почта ӗҫченӗсем тесе кӗнӗ, парне пама шантарнӑ. Пӗри шыв ыйтнӑ, хӗрарӑм тӗпеле тухнӑ вӑхӑтра укҫа вӑрласа тухса кайнӑ. Тепӗр тӗслӗхре икӗ хӗрарӑм 76 ҫулхи кинемее укҫана тухатланинчен тасатма сӗннӗ. Шанӑҫа кӗрсе ватӑран 700 пин тенкӗ тата ылтӑн япаласем вӑрласа тухнӑ. Епле те пулсан, инкек-синкек пулсан е улталани туйсан, минусан полицине карас телефонсенче 020 телефонсемпе шӑнкӑравлама юрать, килти телефонсенче 02 телефонпа шӑнкӑравламалла. Ҫапах та маларах асӑрханни, тимлӗ пулни преступниксен серепине ҫакланассинчен упрӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Александров, Андрей Спиридонов. Эткер центр ачасене валли 21 предметпа тӗрлӗ олимпиада конкурс ирттерет. Хальхинче кунта экспедици отрячӗсен слёчӗ иртрӗ. Конкурсӑн 3-мӗш тапхӑрне хутшӑнма чи пултаруллисем ҫеҫ вунӑ ушкӑн тивӗҫрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Юлашки вӑхӑтра аваллӑха тӗпчес ыйту ҫивӗчленсех пырать. Яваплӑха туякансем ҫамрӑк ӑрӑвӑн ӑс-тӑнне культурӑпа экологи, истори пӗлтерӗшне хываҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе тӗрлӗ проект хатӗрлеҫҫӗ, мероприятисем ирттереҫҫӗ. Ку ӗҫе республикӑри шкулсем те хутшӑнаҫҫӗ. Хӑш-пӗр пӗлӳ ҫуртӗнче экспедици отрячӗсем пур. Ачасем авалхи ҫырусене, кӗнекесене, хутсене вулаҫҫӗ, палӑксемпе ӗҫ хатӗрсене тӗпчеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ йӑла-йӗрке пирки ваттисенчен ыйтса пӗлеҫҫӗ. Пӗрре кӑна мар экспедицире пулнӑ вӗсем. Унта тупнӑ экспонатсене шкулсенче куҫ пек упраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та истори музейӗсем халӗ паха хатӗрсен управҫисем ҫеҫ мар, пӗрле пухӑнса канашламалли тата тӗпчевсем ирттермелли вырӑнсем пулса тӑнӑ. Кӑпас ялӗнче икӗ экспонат тупрӑмӑр. Пӗри кожӑла, тепри алтӑр. Виҫҫӗмӗш экспонат алтӑр. Кӑпас ялӗнче тунӑ. Миҫемӗш ҫулта тата кам туни паллӑ мар. Материал ҫӑка, техника йывӑҫран касса эрешлесе кӑларнӑ, ҫур литр кӗрет. Алтӑр ҫинче ҫуркаланчӑксем чылай, кивӗ, хурарах сӑнлӑ. Мӗнле майпа кунта килнине пӗлмест. Автор палли тӑмхи ҫук. Ачасене истори пӗлӗвӗ парас енӗпе Эткер центр уйрӑмах тухӑҫлӑ ӗҫлет. Вӑл 1931 ҫулта хута кайнӑ. Экспедици отрячӗсен слетне темиҫе ҫул ӗнтӗ йӗркелет. Конкурс виҫӗ тапхӑрпа иртет. Хальхинче унта хутшӑнма вунӑ ушкӑн тивӗҫнӗ. Чи малтанах эпир тӗпчев ӗҫӗ туса ирттеретпӗр. Ку тӗпчев ӗҫӗнче, ку экспедицинче ытларах ӗлӗкхи чӑвашсем ҫинчен, ӗлӗкхи пурнӑҫ ҫинчен, ӗлӗкхи йӑла-йӗркесем ҫинчен, пӗтӗм чӑвашсем ҫинчен ҫеҫ мар, тата Атӑл тӑрӑхӗнчи ытти халӑх ҫыннисем ҫинчен те. Кӑҫалхи конкурса Ҫӗнӗ Шупашкарта вӗренекенсем уйрӑмах хастар хутшӑннӑ. Ӗҫсене виҫӗ ушкӑн тӑратнӑ. Сӑвар еткерҫисем акӑ халӑх медицини ҫинчен пуян материал пуҫтарнӑ. Унта ӑслӑ кӗнекесенчен пуҫтарнӑ тӗпчев ӗҫӗсем те, асанне рецепчӗсем те пур. Пирӗн отряд. Эпир сӑвар ачисем. Пирӗн девиз. Эпир сӑвар ачисем. Пирӗн тӗпчев ӗҫӗнче пирӗн тӗллев тупмалла тата хастар пулмалла. Шкул ачисем конкурса тӗплӗ хатӗрленнӗ. Хӑшӗ-пӗри аваллӑха тӗпчес тӗллевпе республика тулашӗнче те пулса курнӑ. Виҫҫӗмӗш тапхӑра хутшӑнакансем жюри членӗсене тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Тӑван ен ушкӑн вара ятарласа ҫи-пуҫ ҫӗленӗ, юрӑ-ташӑ хатӗрленӗ. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәлә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кошым сандугачым җырлап җибәрә микән? Пирӗн вунӑ ушкӑн пулчӗ. Вунӑ ушкӑнран пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнсем кӑлартӑмӑр эпир. Пӗрремӗш вырӑн Комсомольски районӗнчи супер-мега нано кыз ушкӑн йышӑнчӗ. Иккӗмӗш вырӑна Муркаш районӗнчи Мерчен ушкӑн йышӑнчӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна Вӑрнар районӗнчи Краевед ушкӑн йышӑнчӗ. Чи лайӑх ушкӑн ятне вара Сӑвар пикисем ушкӑна патӑмӑр. Еткер центр ӗҫченӗсем тепӗр ҫул конкурса хутшӑнакансем тата нумайланасса шанаҫҫӗ. Аваллӑха тӗпчемелли пайтах. Историпе кӑсӑкланакан ачасем вара иртнине пӗлсен ҫеҫ малалла ҫирӗп утӑмсем тума пулать теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Олег Цыпленков. Пӗтӗм тӗнчери Максим Дормидонтович Михайлов ячӗллӗ опера фестивалӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн ҫеҫ мар, республика культура пурнӑҫӗн уйрӑлми пайӗ пулса тӑчӗ. Ӗнер фестиваль Джузеппе Вердин Аида оперипе уҫӑлчӗ. Уявӑн хисеплӗ хӑнисен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа мӑшӑрӗ Лариса Юрьевна та пулчӗҫ. Пинте тӑхӑршӗ тӑхӑрвун ҫултан пӗр тет вӑл. Кӑҫалхи ҫирӗм иккӗмӗшӗ Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ятпа. Фестивале йӑлана кӗнӗ йӗркепе премьера уҫрӗ. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут Джузеппе Вердин Аида опери сцени ҫине тухрӗ. Ӑна тӗнчипе паллӑ композитор ҫуралнӑранпа икҫӗр ҫул ҫитнине халалланӑ. Проект Федерацин Раҫҫей культури тӗллевлӗ программа пулӑшнипе пурнӑҫа кӗрет. Спектакле Мускав режиссерӗ Анна Фекет режиссер лартнӑ. Вердин чӑннипе шедевр шайне ҫӗкленӗ произведение режиссерсене яланах кӑсӑклантарнӑ, анчах та провинци театрӗсем ӑна лартма шикленнӗ. Анна Фекет режиссер пирӗн куракансем валли чӑннипех пысӑк парне хатӗрленӗ. Аидӑна сцена ҫинче симӗс ҫутӑ параканӗ итальян дирижерӗ Клаудио Анофрио Галлина. Паянхи спектакль, опера «Аида» мана питӗ килӗшет. Эп ун ҫинчен питӗ нумай вуланӑ, ҫавӑнпа килсе пӑхас терӗм. Спектакле питӗ интереслӗ, кӑсӑк лартнӑ. Артисчӗсем те питӗ лайӑх юрлаҫҫӗ. Хӑйсен ролӗсене лайӑх выляса кӑтартаҫҫӗ сценӑсенче. Опера Аида пырать паян питӗ вӑйлӑ. Опера тахҫан ӗлӗкхи ҫинчен унта мӗнре ҫапӑҫнӑ мӗнле патшасемпе унта Египетпа Эфиопи, мӗнсе мӗнле калас фараонсемпе ҫакӑнта халь мӗнле калас ҫав спектакльсене килсе курмалла питӗ пирӗн халӑх. И паян пурте кунта питӗ нумай халӑх, ларма вырӑн ҫуккӑ, урамра машин лартма вырӑн ҫук, пурте килнӗ театра. Фестивалӗн паянхи кунӗ пирки те Чӑваш Енре пӗрремӗш хут темелле. Опера сценин тӗнче шайӗнчи ҫӑлтӑрӗн Елена Зарембӑн концерчӗ иртӗ. Унӑн меццо-сопрано сасси Ковент-Гарден, Ла Скала, Метрополитен опера, Гамбург, Бавари патшалӑх оперин пысӑк театр сценисем ҫинче янӑрать. Унӑн партнерӗсем Лучано Паваротти, Хосе Каррерас, Пласидо Доминго, Дмитрий Хворостовский ыттисем пулнӑ. Грэмми преми лауреачӗпе ҫак каҫ сцена ҫинче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Дмитрий Семкин тата Ольга Вильдяева тухӗҫ. Фестиваль программинче пилӗк спектакль тата концерт. Вӑл пилӗк куна пырать. Уяв ноябрӗн 25-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленет. 2005 ҫултанпа йӑлана кӗнӗ йӗркепе фестивале хутшӑнакансем районсене те тухса ҫӳреҫҫӗ. Ноябрӗн 27-мӗшӗнче оперӑпа балет ӑстисене гала-концертпа Патӑрьелӗнче кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов. Ҫак вӑхӑтра Чӑваш академи драма театрӗн сцени ҫинче Николай Каляда пьеси тӑрӑх лартнӑ «Шанель пике» спектакль премьери пырать. Кӑнтӑрла вара трагикомедие артистсем, республикӑри хисеплӗ ҫынсем пахаларӗҫ. Спектакльти ӗҫ-пуҫ ваттисен ҫуртӗнче пулса иртет. Кинемисен ҫурчӗ-йӗрӗ, ачи-пӑчи пур пулин те вӗсем ҫывӑх ҫыннисен ӑшшине туймаҫҫӗ. Ватӑсем чунне пусарма киленӗҫ тупнӑ. Вӗсем ансамбльте юрлаҫҫӗ. Пултарулӑх ертӳҫи килессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Репетицисем вӑхӑтӗнче вӗсем выляҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ачалӑхне аса илеҫҫӗ. Анчах та савӑнӑҫ нумая тӑсӑлмасть. Ансамбль ертӳҫи Сергей Сергеевич ҫӗнӗ артист тупса килнӗрен ватӑсене асӑрхами пулать. Трагикомеди спектакль жанрӗ кулса ахӑрса курма ҫеҫ килмелле мар. Спектакле ҫав вӑхӑтрах пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлама та манмалла мар. Малашлӑх ҫинчен, аслисем ҫинчен. Пьесӑна паллӑ вырӑс драматургӗ Николай Коляда ҫырнӑ, чӑвашла Юрий Сементер куҫарнӑ. Николай Колядан ун хӑйӗн те унӑн чӑваш юнӗсем пур. Унӑн асламӑшӗ чӑваш пулнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн театр ун патне шӑнкӑравласа калаҫсассӑн, ун пьеси, эпир сирӗн пьесӑна илес тесессӗн вӑл питӗ савӑнчӗ. Ун чухне ҫав пек пӗлтерчӗ Валерий Николаевича. Ман хамӑн та чӑваш юнӗ пур, ман асанне чӑваш тесе. Тен, вӑл премьерӑна килет те пуль, ӑна йыхрав янӑ, вӑхӑчӗ пулсассӑн паллах. Пьесӑри ӗҫ-пуҫ ӑҫта пулса иртни паллӑ мар, анчах режиссер ӑна чӑвашлатма тӑрӑшнӑ. Калаҫу енчен те, тумсем тӗлӗшпе те. Ну, ыйтар, тӗрӗслӗр. Хӑш юррине хӑш вырӑнта маннӑ эп. Ну. Костюмсем те лайӑх пулса тухрӗҫ. Вот хамӑр спектакле чӑвашлатни пирки кунта анатри те, тури те ҫав чӑваш костюмсем, ну вот пирӗн вӗсем тӗлӗнмелле илемлӗ. Пӗтӗмӗшле ҫакӑнта спектакльте вӗсем пур. Вӗсем пирӗн чӑваш хӗрарӑмсен шутсӑр илемлӗ. Мана хоть темле чӑваш хӗрарӑм те хамӑр чӑваш тумне тӑхӑнса вӑл чӑн-чӑн хӗрарӑм, вӑл тем пек. Вот ҫав кӗмӗл тенкӗсем, мӗнсем вӗсем йӑлт мӑнаҫлантарса яраҫҫӗ. Хамӑр чӑвашлӑха ҫӗклесе яраҫҫӗ йӑлтах. Николай Коляда пьесӑна комеди тесе палӑртнӑ пулин те кулӑпа куҫҫуль юнашарах кунта. Кинемисен пӑтӑрмахӗсенчен шӳте ҫаврӑнакан калаҫӑвӗсем ахӑлтатса култарӗҫ. Ҫав-ҫавах чунра кичем те йывӑр шухӑш ҫуралӗ. Эпир ҫитӗнетпӗр, ачасем ҫитӗнеҫҫӗ пирӗн. Манса каяҫҫӗ атте-аннесене те, аслисене те. Ҫак актуаллӑ хальхи вӑхӑтра ман шутпа. Ваттисен ҫурчӗсене ӑсатаҫҫӗ хӑш-тепӗрисем. Ҫавӑнпа та ман ҫамрӑк куракана спектакль кӑтартса ҫак проблема патне каялла тавӑрас килчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ чӑвашла кӑларӑмсен йышне ӳстерсе пырать. Ку эрнере «Ҫапла пултӑр» ток-шоу пӗрремӗш хут эфира тухать. Калаҫу теми чӑваш наци политики малашне мӗнле пулмалла. Ӑна сӳтсе явма сумлӑ экспертсем Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Геннадий Архипов, Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ Алексей Леонтьев, Сӑвар фонд вице-президенчӗ Владимир Тяпкин, Тӗрӗк халӑхӗсен конгресӗн вице-президенчӗ Олег Цыпленков, Николай Лукьянов юрист Виталий Станьял ӑсчахсем хутшӑнаҫҫӗ. Кӑларӑма Татьяна Иринапа Геннадий Максимов ертсе пыраҫҫӗ. Ҫапла пултӑр передача чӳк уйӑхӗн 23-мӗшӗнче 18 сехет те 45 минутра эфира тухать. Эпӗ вара ҫакӑнпа сывпуллашатӑп, чипер юлар.